kancil, sombong, dan kata yang rendah hati. Kelinci adalah hewan cerdik dan juga gesit. Saat berlari, sayangnya apa yang dia miliki akhirnya membuat kancil sombong. Sombong, ia suka meremehkan yang lainnya di sekitarnya. Pada suatu hari, saat kanci itu sedang berjalan-jalan, ia melihat karta. Hai karta, lompatanmu lama sekali. Kata kancil menyambungnya. Kata sebenarnya sakit hati mendengarnya, tetapi ia tetap melanjutkan lompatannya meskipun memang jauh dari kecepatan kancil. Sayangnya hal tersebut malah membuat kancil itu ia malah menirukan gaya berjalan kata tersebut. Hai kucing. Hai kancil, jangan sombong meskipun kamu bisa berlari cepat. Itu bukan suatu kunci. Ya. Bahwa kamu bisa sengsir kata-kata. Kerasin suaranya. Hahaha. Banyak bicara kau kata. Kalau berani ayo lomba lari bersamaku. Tantang kancil. Kata menggiakan tawaran dari sang kecil untuk berlomba lari. Dengan waktu yang singkat, kancil adalah berhasil menghabiskan sepatu dari truk lari dengan kata. Merasa bahwa lawannya tertinggal, kancil memilih untuk bermain di pinggir kali. Meskipun kata jauh tertinggal, tetapi ia tidak berhenti. Ia tetap melompat sedikit demi sedikit dan tidak berhenti. Tanpa terasa kata sudah melewati tempat di mana kancil itu bermain di semakin yakin bahwa ia akan segera sampai di garis finish. Sebentar lagi, saat kata hampir sampai di garis finish, si kancil tersenak. Ia kaget setelah melihat ke depan bahwa lawannya akan menang. Kemudian kancil mulai turun untuk mengejar ketertinggalnya. Tetapi sayangnya kata tersebut telah mencapai garis finish. Kancil merasa kalah dan malu telah meremehkan kata. Kata tersebut tersenyum puas dan berkata kepadanya, mulai sekarang jangan suka meremehkan orang di sekitarmu. Kancil merasa malu dan meneduh. Tamat.